Bankada governu husu Fretilin atu labele politiza servisu funsionáriu administrasaun públiku. Liga ho deklarasaun polítika husi bankada Fretilin, segunda-feira ne'e katak, tuir Lei Funsaun Públika, kargu sira iha administrasaun públika, mandatu to'o tinan 5 de'it, maibé realidade governu halo mudansa ba kargu hirak ne'e sein iha baze legál. Iha deklarasaun ne'e, bankada Fretilin konsidera desizaun polítika ne'ebé governu aplika, ema barak mak sai vítima, tanba kargu xefia barak seidauk termina nia mandatu, maibé governu halo transferénsia kargu. Nune'e deputada Cedelizia Faria dos Santos hateten, deklarasaun bankada Fretilin ne'e sita lei barak, maibé lei hirak ne'e la aplika iha oitavu governu, mezmu ke CNRT nia ema barak oitavu governu hapara altura ne'ebá. Opozisaun ne'e ne'ebé maka preokupa tebes ho ita-nia funsionáriu sira, lei númeru 8, lei númeru 5, lei oioin tebes ne'ebé maka sasán iha deklarasaun polítika ida-ne'e. Jadi ha'u hanoin deputadu sira-ne'e uluk liu be governu anteriór ne'ebá ne'e toba ka, sai tiha ba estranjeiru mak foin mosu fila fali mai ka, mak foin hakfodak fali. Be uluk ita-boot sira halo ba be ema CNRT nian sira-ne'e ita-boot sira halo hatene. Ha'u lakohi fó ezemplu duni, tanba deputadu mak ko'alia, ha'u fó ezemplu de'it iha Parlamentu Nasionál. Ha'u lakohi ko'alia kona-ba ha'u hanesan ita. Ha'u ko'alia liu ba diretór sira, xefe sira, ne'ebé mak funsionáriu públiku mós. Sira-nia mandatu seidauk remata momentu ne'ebá. Hasai de'it sira, ezonera de'it sira, funsionáriu públiku. Momentu lei ne'e ne'ebé ita-boot tuur hela iha ne'e, tuur hela iha Parlamentu iha uma fukun. Ne'e la ko'alia. Be ema sira ita-boot sira ezonera ida uluk ne'e timoroan ka lae? Sira mós sira-nia família bá sustenta ka lae? Ne'e la hanoin ne'e. Ita halo polítika ne'e halo loloos ba. Labele wainhira ita ukun ita-nia buat sira-ne'e loos hotu lei la iha. Ema seluk ne'e, CNRT la ezonera ema ida. Ema sira-nia mandatu bá termina ona iha dezembru mak hapara. CNRT la ezonera ema ida. CNRT seidauk tau ódiu vingansa, governasaun agora hamutuk ho PT. La tau vingansa ba ema ida. Kontratu termina mak para. Ida-ne'ebé mak ezonera. Agora, administradór sira lae tanba ita mak aprova lei ne'e. Ema dehan wainhira lei ne'e tama entrada em vigor, sira-nia mandatu kaduka. Ida-ne'e mak loos. Ne'ebé ha'u fila-fila ha'u sempre dehan hanesan, ko'alia ba ita-nia povu ne'e, ko'alia ba loos ba. Labele halo ema dehan bahasa ka ema nia la bui fila fali. Ne'e ha'u la konkorda ida. Maka ne'e. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo hatán, governu mai ho polítika reforma administrativa ne'ebé daudaun ne'e la'o ona. Liña Ministériu Asuntu iha nonu governu ne'e mai enfrenta situasaun agora. Rekrutamentu barak ke akontese iha meadu 2023. Imi hatene saida mak akontese meadu 2023, tempu ida eleisaun parlamentár nian, ke períodu politizasaun, períodu kampaña, ne'ebé ke ema barak halo politizasaun para rekrutamentu. Mas la'ós kestaun ida-ne'e ita tau atualmente diskusaun. Kestaun ida kontratu remata iha 31 de dezembro de 2023, i nonu governu haree katak fó tempu fulan hira halo assessment, para haree oinsá kondisaun traballu kontratadu sira-ne'e loos ka lae. Iha fatin ba servisu ka lae, iha ninia job ne'e, iha duni ba nia halo servisu ka nia mai para tuur de'it, nia mai la iha ninia termu de referénsia servisu nian, rekruta de'it. Entaun, tan ne'e mak depois halo assessment, kada liña deskobre solusaun. Entaun, tan ne'e mak rekrutamentu fali, rekrutamentu fali, depois de 31 de dezembro ne'e, halo, depois de assessment hotu, haree katak sin, númeru ne'ebé ke tenke rekruta fali, mak ida-ne'e X. Ne'ebé la'ós halo politizasaun. Se halo politizasaun, prenxe tomak fali vaga sira uluk ne'ebé termina iha 31 de dezembro, i se 300, 300 fali. Mas sira halo avaliasaun lae, númeru ida loos atu bele halo kontratu fali, mak númeru X. Portantu, iha plenária semana kotuk, bankada Fretilin halo ona deklarasaun polítika ne'ebé husu ba governu atu tau atensaun ba lei sira ne'ebé vigora ona iha Timor-Leste, hodi regula servisu administrasaun públika nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.